在我成长期间，我真的很喜欢玩捉迷藏。但是有一次，我以为爬上树之后会找到很好的藏匿点，可是我跌了下来，摔断了手臂。1年级开学的时候，我其实是身体裹着很大的石膏去学校的。6个星期后，然后拆下石膏，但那个时候让我不能伸手臂，我必须去复健才能弯曲和伸展，一天要做100次，每星期做7天。我几乎都没有做，因为我那时候发现很枯燥又很累，结果我花了6个星期才会有好转。多年以后，我妈妈得了50肩，导致肩膀又痛又僵硬。这个我大半辈子都像有超能力的人，突然间需要帮忙才能穿衣和吃饭。他每个星期都要去看物理治疗师，就像我一样，他几乎都没有做家居复健的运动，所以他花了5个多月才会觉得好一点。我妈和我2个人都需要做复健，过程是一套重复动作，让身体灵活度才能恢复到和受伤以前一样。首先，物理治疗师会在旁边指导病人，但是之后病人就要在家里做复健运动。但是病人发现物理治疗很枯燥，让人泄气又难懂，而且要很久才能看到成效。很可惜，患者不合作的概率可以高达70%，这意味着大部分的病人都不做指定的动作，因而要花更长的时间才会有好转。所以，物理治疗是都同意特别设计的运动能减少康复所需要的时间，但是病人之前缺乏去做这些运动。所以，我和我的3个朋友，我们都是软体达人。我们问自己，如果病人能用玩的走上康复之路，不是很有趣吗？我们开始着手写 Mira。We started building Mira, a PC software platform that uses this Kinect device, a motion capture camera, to transform traditional exercises into video games. My physical therapist has already set up a schedule for my particular therapy. Let's see how this looks. 来看看这怎么用。第一个游戏，要我 First 让一只 game 蜜 asks 蜂 me 上 to 下 fly a 飞， bee 以 up 采 and 集花 down 粉， to 找到 gather 蜂巢， pollen, to deposit in beehives, 同时要避 all 开 while 其他 avoiding 的 the other 虫 bugs. 子。我以伸 I 展和 control the 弯曲手 bee 臂 by 来控 doing 制这 elbow 一只蜜 extension 蜂， and flexion, 就像 just 我 like 7 when I 岁 was 时 7  拿 years 掉石 old 膏后要做 after 的 the 一样。 cast was taken off. 在设计 When 这款 designing a 游戏 game, 的时候， we speak to 我 physical 们 therapists 先 at 与物理 first 治 to 疗师 understand 讨 what 论，了解 movement 病人 patients 需要 need to 做什 do. 么样的动作。 We then 然 make 后我 that 们 a 制作 video 出一套 game to 游 give 戏，让 patients 患者 simple, 既简单 motivating 又 objectives 能 to 激励他 follow. 们的治疗 But the software is 目标 very 来遵循 customizable, 这 and 一套 physical 动作。 therapists can 但 also 是这套 create 软 their 体 own 非常容易 exercises. 克制物理治疗 Using 师 the software, 也 my 能设 physical 计他们 therapist 自己的 recorded 运动。 herself performing a shoulder abduction, which is one of 我 the 的 movements 物 my 理 mom 治疗 had to 师 do 用 when 这 she 套 had 软体 frozen 录下 shoulder. 他自己示 I can follow my 示范的 therapist's example 动 on the 作， left 这 side 是 of the 我妈妈 screen, 当年在 while 我 on the 们 right, I see 坚 myself 持 doing the 要做的 recommended 动作 movement. 之一。 I feel 我 more 可以跟着 engaged 物理 and 治疗师在 confident 荧幕 as 左 I'm 边的示 exercising 范，同时在 alongside 右 my 边看见 therapist 自己做 with the 这 exercises 项 my 运动。我 therapist 觉得我更 thinks are 想 best 做， for 也更 me. 有信心，因为 This 我的 basically 治疗 extends 师 the 并肩 application 运 for 动， physical 一起 therapists 做 to 我的物 create 理治疗 whatever 认为我最 exercises 有 they 益的 think are 动作。 best. 这基本上让物理治疗师能 This 发 is 挥 an 很大的 auction 作用， house 这就是 game 他们 for 最佳的 preventing 运动。 falls, designed to strengthen 这是 muscles 为了 and 避 improve 免跌 balance. 倒而设 As 计 a 的 patient, I 拍 need 卖 to 会 do 游 sit 戏 to stand， 为了 movements, 加强肌 and 肉 when 以 I 及 stand 改 up, 善平衡能力。 I 身为 bid for 患 the 者， items I 我 want 必 to 须 buy. 坐下或起立等这些动作。 In 我 2起立的 days, 时候， my grandmother will 我 be 就对 82我想 years 要 old. 买的东西 And 来 there's a 竞标。50% chance for people over 80 to fall at least once per year, 我的祖 which 母 could 再过 lead 2 to a 天就要 broken hip 82岁了，超 or 过 even 80岁的 worse. 人有50%的 Poor 概 muscle 率每 tone 年 and 至少要 impaired 跌倒一 balance 次， are the 导 number 致 one 盆 cause 骨 of 骨折 fall. 或者是 So 更糟的情 reversing 况。 these problems 肌力 through 不足 targeted 以及平衡 exercise 感变 will 差 help keep 是跌 older 倒的时候 people 有 like 用， my 所以通过 grandmother 特定的 safer 运动 and 来彻 independent 底的 for 改变这 longer. 些问题，就能帮助到 When 像 the 我祖母 schedule 一样的 ends, 老人 Myra 家更安 briefly 全、 shows 更 me 独 how I 立的生 progressed 活久 throughout 一 my 点。 session. 让在我的运动时间结束后 ，Mary I've just shown you 3 different games 会 for 很快地 kids, 向我展示 adults, and seniors. 这段时 These 间 can be 我的 used 进 with 展如何。 orthopedic or neurologic patients, but will soon have 我 options 刚刚 for 为大家 children 示 with 范了3个不同 autism, 的游戏， mental 分别 health, 针对小 or 孩、 speech 大人以及 therapy. 老人。这些 My 可用 physical 的 therapist 矫 can 正 go back 科 to my 或神经 profile 科 and 的 see 病 the 人的 data 形象， gathered during 但 my 我很快 sessions. 就会提供 She can 关 see 于 how 自 much 闭 I 症儿 moved, 童精 how 神 many 健康或 points 者 I 语言 scored, 治疗的 with 选 what 项。 speed I 我 moved 的 my 物理治 joints, 疗师可以 and 回 so 去看 on. 我的病历资 My 料， physical 并看看 therapist 我的 can 练习 use 时 all 间 of 内 this 所收集 to 到的 adapt 资 my 料。 treatment. 他可以看我如何 I'm 运 so 动，我 pleased 的多 this 少分， version 我 is 肌 now 肉 in 关节 use 速度 in 有 over 多快 10等等。 clinics across Europe and 我 the 的物理 US, 治疗师可以 and 用 we're 这一切 working 来 on the 调整 home 我的疗 version. 法。我 We 很高 want to 兴地 enable 推 physical 翻欧美 therapists 超 to 过10个 prescribe 诊所 this 所使 digital 用。 treatment and help 而且 patients 我现 play 在 their 正 way 在 to 研发 recovery 家用版。 at home. 我们让物理治疗 If 师 my 能 mom 够 or I had the tool like 开 this 关这 when 位 we needed 处理 physical 身
therapy, then we would have been more successful following the treatment, and perhaps gotten better a lot sooner. Thank you.
So, Cosmin, tell me what hardware is this that they're rapidly pulling away? What is that made of, and how much does it cost? So it's just it's a Microsoft Surface Pro 3 for the demo, but you just need a computer and a Kinect, which is $120. Right, and the Kinect is the thing that people use for their Xboxes to do 3D games. Exactly, right? but you don't need the Xbox, you only need a camera. Right, so this is less than $1,000. So yeah, definitely. $400 you could definitely. Right, and so right now you're doing clinical, like trials in clinics. Yes. And then the hope is to get it so it's like a home version, and I can do my exercise remotely, and the therapist at the clinic can see how I'm doing and stuff like that. Exactly. Cool. Thanks so much. Thank you.